Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ «Юратнӑран» концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ӑшӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Эпир юратнӑ аппана Патӑрьел районӗнчи Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Раиса Николаевна Дюкинӑна сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн, чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вӑл 65 ҫул тултарчӗ. Пирӗн аттепе анне пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Раиса аппа пирӗн чи асли, ун хыҫҫӑн йӗкӗрешсем Вальӑпа Валери, унтан эпир Лида йӑмӑкӗпе Володя шӑллӗ. Валери те пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Халӗ эпир тӑваттӑн, пӗртӑвансем тӑрса юлтӑмӑр. Раиса аппа Тюмень облаҫӗнчи Нефтеюганск хулинче ӗҫлесе канӑва тухрӗ. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр килмерӗ унӑн. Мӗн тери пысӑк ҫухату тӳсме тиврӗ ӑна. Салтака ӑсатнӑ Женя ывӑлне ӗмӗрлӗхе ҫухатрӗ. Упӑшки те канӑва тухнӑ хыҫҫӑн нумай пурӑнаймарӗ. Ватӑлнӑ атте ялта пӗччен пурӑнатчӗ. Юлашки вӑхӑтра чирлесех тӑратчӗ. Аппа вара аттене пӑхма яла таврӑнчӗ. Халӗ вӑл Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ кил-ҫурта тытса тӑрать, выльӑх-чӗрлӗх те усрать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Мӗнле кӑна чечек ӳсмест пулӗ унӑн ҫурчӗ йӗри-тавра. Вӑл ҫыхать, тӗрлет тата тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста. Эпир килсен тӗрлӗ кукӑль ялан сӗтел ҫинче. Эпир аппапа мухтанатпӑр, ун пек маттур пулма тӑрӑшатпӑр. Аппа эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Юратнӑран та юратнӑ аппана 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван кил ӑшшине упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем Нефтеюганскра пурӑнакан Сергей ывӑлӗ ҫемйипе, Лида йӑмӑкӗ мӑшӑрӗпе тата вӗсен хӗрӗсем Надьӑпа Марина ҫемйисемпе, Володя шӑллӗ ҫемйипе, Комсомольски районӗнче Аслӑ Ҫӗрпел ялӗнче пурӑнакан Валя йӑмӑкӗн ҫемйи тата тӑхлачисем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫыпса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. 22 февраля нашему любимому папе, дедушке и мужу Юрию Михайловичу Маткину исполняется 65 лет. Он родился в деревне Нижние Сунары Ядринского района. Из четырех мальчиков и двух девочек был самым младшим в семье. После окончания советской средней школы Юрий Михайлович служил в рядах советской армии и потом поступил в Вурнарский сельскохозяйственный техникум, а после окончания техникума создал семью. С Риммой Терентьевной они родили и воспитали троих детей, двух сыновей и дочь. В 2019 году они с супругой отметили рубиновую свадьбу. Без отрыва от трудовой деятельности он окончил Чувашский сельскохозяйственный институт и в течение 12 лет там же и проработал. В настоящий момент является механиком в АО «Чуваш Агрокомплект», в котором проработал более 25 лет на разных должностях, от механика до заместителя директора, хотя он уже находится на заслуженном отдыхе. Коллеги ценят его за трудолюбие и отзывчивость. В свободное время Юрий Михайлович любит отдыхать и работать в деревне. Очень любит цветы, всегда очень рад гостям. Особенно души не чает в своих внуках. У него их пятеро. Любит с ними играть, баловать, помогает им добрыми, мудрыми советами. Внуки очень любят своего дедушку. Наш папа очень внимательный и добрый человек. Мы его любим и ценим. Спасибо тебе за твою теплоту и заботу. Ты наша опора. Долгих лет жизни тебе, здоровья и счастья. Пусть каждый новый день, который дарит нам жизнь, приносит только радость и счастье, любовь и удачу. Пусть наша любовь и уважение дает тебе много-много сил. Радуйся, живи и наслаждайся жизнью. С поздравлением, жена, дети и внуки. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳле тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳле тӳпе пӗрре, сар хӗвел те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Хӗрлукасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакан Валентина Петровна Немешкина нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Валентина Петровна Канаш хулинчи педагогика училищинче вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Хӗрлукасси, унтан Мӑн Этмен вӑтам шкулӗсенче кӗҫӗн класри ачасене вӗрентнӗ. Вӑл шкулта мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. Мӗн чухлӗ ачана вулама, ҫырма вӗрентнӗ вӑл, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл ачасене юрлама, ташлама вӗрентнӗ. Халӗ те Мӑн Этмен культура керменӗнче методист пулса ӗҫлет. Ялти пӗр уяв каҫӗ те вӑл хутшӑнмасӑр иртмест. Валентина Петровна мӑшӑрӗпе Николай Николаевичпа юратса килӗштерсе пурӑннӑ. Виҫӗ хӗр ӳстернӗ вӗсем, пурне те тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ Валентина Петровна мӑнукӗсене ҫитӗнтерме пулӑшать. Мӑнукӗсем каникулсене питӗ кӗтеҫҫӗ, кукамӑшӗ патне яла васкаҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑра сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал, хавхалану сунатпӑр. Яланах ҫакӑн пек кӑмӑллӑ, тараватлӑ пул, питӗнте ӑшӑ кулӑ ан кайтӑр. Пурнӑҫунти кашни кун ырлӑхпа, ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗпе, тус-тӑванусен хисепӗпе тулли пултӑр. Пирӗншӗн эсӗ чи хаклӑ ҫын. Эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр. Валентина Петровнӑна уяв ячӗпе саламласа хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачӗсем, аппӑшӗпе йӑмӑкӗсем, мӗнпур тус-тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха саҫҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ. Салам юратнӑран передача. Эпир чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Элӗк районӗнчи Тимӗрҫкасси ялӗнче пурӑнакан Маргарита Николаевна Макаровӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр пулатпӑр ҫырура. Пирӗн юратнӑ аннемӗр 1940-мӗш ҫулхи нарӑсӑн 19-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Выҫкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Йывӑр саманасене пула шкулта ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Элӗк районӗнчи сӳс заводне ӗҫе вырнаҫать. 1965-мӗш ҫулта маттур каччӑпа Илья Тимофеевичпа пӗрлешсе пӗр ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел, атте 2010-мӗш ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайса пирӗнпе текех ҫук ӗнтӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫре анне. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ун хыҫҫӑн та «Дружба» колхоз уй-хирӗсенче тӑрӑшнӑ вӑл. Халь анне тӑван килте пӗчченех пурӑнать. Эпир ачисемпе мӑнукӗсем пырса пулӑшсах тӑратпӑр, ун патне васкатпӑр, ӑна чунтан юратса хисеплетпӗр. Ӗҫсӗр пӗр самант та лармасть вӑл. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ лартса ӳстерет, чӑх-чӗп, сурӑх тытать. Пире мӗнле те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ аннемӗре ҫепӗҫ асанне кукамая 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, канӑҫлӑх, телей сунатпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, сума сӑватпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, вӑй-хӑвату нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ санӑн чунна ӑшӑттӑр тесе вӗҫлеҫҫӗ хӑйсен саламне ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, 12 мӑнукӗпе ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑка ларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телей ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ. урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке Ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Хӑпартам ҫӳллӗ ту ҫине, пусас марччӗ ҫилӗн пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫӑвар хытӑ, ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Кӑмӑла кӑна тейӗҫ кӑмӑл ҫав, ӑна пула илет ҫак куҫа. Уҫӑмсӑмччӗ чуна йывӑр-ҫке, унсӑрӑн пурӑнмашкӑн пурӑнӑҫра. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке, тирӗкӗсем кайнӑ ирӗке. Манӑн та каяс пуль килелле, унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Манӑн та каяс пуль килелле, унччен утса килнӗ йӗрӗмпе.